Aha, obeire buya. Oiranire ense mbuya. Inyure mpaka amache mpaka erongocha. Osabire amache. Naye kwenda iga, kwani ng'ai kwachia kwenda? Igo nki kware ndetere ki kwareta? Nyakoeyana rende ah wa ora orache oyane naye otorwarere ogwenere. Namoroserie erongori onyure. Eh, konyora ng'a inche gaki ong'itire enkoro, konyora nerire, anyway mbuya are, togende rende nyomba mororo. Natimogete. Gaki, tiga aratimoka. Tande chindetera gakoboka amo. Kora iga, tiga ndaenda ndarora, tiga ndarigaria bono iga goika tochie tomoire nyagetari. Sawa lakini opoire. Tiga ndamorora nakwake. Sawa bono. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, akaniambia ewe mwanangu, usilie lie tena, ninajua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu. Aunty. Aunty. Kwani naende ninki okorera? Saberia aye nomwana omoke tokomanya tiga. Kwani naende ankagoita? Gese nigoro kwairanete gocha? Saberia amang'ana ya enyomo na amakong'u aye timanyeti naki ndagotebia no tokombwata ninkoerese. Lakini bono, aye bweka ninki kegochandete? Yaani njuzi iga kwarure iga akagoita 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 akagoita, naende koiranera naende ogoitire. Anko yagotebi amadharau akong'orokia manya ase abanto isiko, ochire otebire ng'a inche nairete amasakara aye ya amasomo gose naki akorokwa chi chidigiri. Bono okonyora onye onyorire nchiyo agoteba ng'a inche nairete. Omanyire gonkori gaki ase abanto igoro abanto bagoeta bakorora ogontebia ng'a ngateba yes sir. Bono gaki tiga nkobo noe ekegaka nati ne lazima, ne lazima kwani omonto onye omomanye komenya, kwani buna amasakara ekio na egento ki omonto agogoitera surely. Naki bono esese. Omosani naki agenderete? Mbuya are. Ng'aki tari ng'a mbuya are tu igoro eswali nabo okong'eresa gose Eh, mbuya omogongo are. bado buna boro okumia. Eeh lakini nagorete amariogo igoro, nagenderete konywa. Okay. Ekero ase orwacha koturia etegi. Haya. Nkoraturia Eh? nkoraturia ande omanyete riria kwachete rokoraria ogateba buna omoiseke omonene kwa totware omorembe naende kwasibokire siku hizi ndoche mbuya orende tata. Ngotaka ande nacha narakominyokera ekero nagotebia ng'a nende rende eratoke eke. Gose tintakeiri bono. Yaya noganeirie ase aye na omwana ominto. Omanyete gaki, buna tata arwarete igo omanyete ngocha nasinyu, ngocha nasinyu ase ngochakera omanyete tindi bono nimanyete ntobwate emechando eisaine. Bono lakini gesara aigwete kogotoma eh, Inki? gesara obeire bokwe, tari korara. Malaria yamorire. Yaya tari malaria, nagotebia egento, gesare, gesare nebwatiranete by the way. Yaya. Ah, congratulations. Mbuya bono. Ah, gwakorire egasi omwana ominto. Mbuya mono. Aye naro amagenderero totaete koigwa. Nabate ase nabo okogokera iga. Aye namagenderero Mbuya totaete bono. koigwa. Lakini bono omochando ase ore ase eyio. Yaani gaki tari koragera, akoruka, Gose agonyete nabo rioka. ende ekoba igo. Ah, bono nki omonto agokora gaki ntagete nyore ninche. Saganeirie ebinyagitari, tokomoira nyagitari, chintetere nchirakoegwa, chiogotanga koroka. Naende chimoe chinguru ake tana koboria. Bono kago kagotiga koroka goteba goika abeke egento kiagende, ang'e akonyora obonguru. Esisi gaki bono nomanyete amang'ana aya, nainche ebinto ebi nkona gokora, omonto akorete ensabu gose eredi moroseri, omwaka oba bana gocha kwoyia, bono besa timbwati gaki. Timanyeti nonya ng'aki ngokora gaki oo, yaani ntagete aike nyagetari ekiagera yaani ngochi nkorora bwairire naigwa ng'a oboete, Nabo oko yaani omwana oerire obande. tabwati nguru, korora bwairire naigwa bobe sana, yaani agogotebia aigwete aria gose na egesare, gokoreta egesare, agoteba yaya ntagete rikuneni, gokoreta rikuneni, inche bweka omonyene ning'enda riko ndosie endagera, tingocha ase are agontebia ng'a rusia chianga echio ogochia endagera eye. Nabo ende ere igo, ege nabo igo. Bono akenti nonya tiga nko ne lazima onyume omanye go survive. Aye torochi omosacha oyo ogochandire. Tari gosabiri gaki tokumeti bono omonto oikire gokwa omwana timbwati tari ng'a nka ndagende mbere ororo mama gose bagontebia irana bwogo. Mwana tari gento keragere oremererie obere omochie ase eng'encho onyorete omwana. Bono na abasubati baria nigo babwate abana nonya na ikomi isiko iga lakini maybe marriage arenge ase marriage tegwageti. Agasoka agachaka ebiashara biaye na bado agendererete buya. Sabiri bono aye oroche nkaenda nka, nkanyora mama nabo bare iga abwo okabera na omwana amatuko abere. Eria gatato basoe gontebia ng'a ndwe chibesa, naende mbamanyete pi timbwati ase nkorwa chibesa. Bachakire goteba ng'a omwana oyo aragayete isiko aa, nkarora tiga ng'irane enko yago, nabo ararore nairanire natebire pole, Yaya. aye moe ae omwana kende. Mwana tari ere oragere ochandeke. Abanto aba bono otete otete ase agoita okwe ase enyiomo okwe ase eng'encho naki otete konyama okwe ase eng'encho otete abanto bamenyete nobwate omosacha agoite mpaka okwe ase eng'encho yaani otete go stick nere mpaka aa. Binto bibwate yaani timanyeti nki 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 abasacha baberete iga. Sabiri tiga ngotebi Bono buna toranyare. ngoyani gento nki yagochia ogoitera kiamana nati gose omonto agagotweka amache roche nati ogoita buna omonto ase inche agotwegete amache roche aroche nati obwate affair nere. Gaki nachandekire Sabiri Yaya, omochie oyoino. tiga ngoteine naki mwana tari ere oragere oremererie omochie ase inche omwana oyomo. Anti maya abasubati mbare nkorora omonto abwate nonye na abana ikomi, lakini bado ago survive. Ogende ochake ebiashara biago bike igo, origie enyomba oranyare go afford. Omenye obogima, timaanisheti nati ase eng'encho lazima onyiomu, gose oroke omosubati bwa omonto omanye komenya. Tari gwancha kwaye, nabo ende ere igo, nabo egokoria omonto igo. Lakini koricha gaki echae ebe buya yaani. Eh, buya ero goika abe, buya ero goika abe, bono, Esisi ng'aki gaki bono kagokwana. nkwarenge korora oyo onde omino, nabwate chibesa, omotebia akoe ebesa gose arende nyagitari. Aye gaki nomanyete oyondi buya pi. Kogenda ase oyonde nokona gwesaria igoro gwekora richara ase are bosa igo. Oyonde kwanza aigwe ng'a ne chibesa ntagete gose na akogoka a- antangase aoge, andame anchorie, mpaka naigwe ng'a inche nabeire gose ninki. Aya gose oyonde ere gaki, Oyondi ase ere oyonde nibarimo, nakoba. bono. Nintagete obokonyi pi lakini gaki gosaba oyonde iga buna inche bono, ah, erachie ebe igo rioka. Timanyeti. Bono tiga nkore iga, tiga ndore naki ngokora, nkorigerie ebesa. Mambia Gaki nda- inche nda- inche omoire nda- nyagitari. ndatebe mbuya mono obwo. Ngokorigeria ndaye na omwana ominto naende, nonye tataigwa good news eywo arabwene omaete? Gaki nonye nabo arasange osasoke. Arasasoke sana. Omanyete lakini ntagete tindamotebi torakora nyagitari. Arabwene ake arache ebiteng'e aratebe naki mondangereria. Eh. Tiga aye nkorora ande buna ngokora, mambia onyore ebesa omoirire nyagitari. Gaki mbuya mono, mbuya mono gaki ekerogo buna. Gaki Sabina obwate estyle abanto togosekererwa sukari kobwate omwana naende kwarure mwao. Yaya, gento nkeiyo buna ekio. Gaki aye na omwana Bono tokomanya otete yare ase koba nyoko akobune. kago natebe bono. Ntebie bono rituko erimo agwake okwo, gwakure, omwana oywo ogo nigo gwatigeire. Gese na omwana oywo ogotiga agachandegete, kegera chisegi echio chikonyora abanto bakorwana barwana barwana okonyora omonto bwakirwe igo okure. Omwana oyo ogoteba nere otagete koirania gocha iga iga amenye, omwana gwakure gwatigire omwana oywo, naki ogotiga omwana oyo kago survive. Bono gaki ng'aki ndakore ore timbwati kende gaki Sabiri nkatari ase nkoirana. Yaya. Iga naende naro naende ninche na omonto bwa ekanisa, bono ngende ekanisa Bono abanto ebio nabio batebe ebinto bigochi narwete bwone. biangechi. Bono ase inche oraigwe ekanisa oremereri ase enyiomo kogoitwa surely. Buna ati bono ase intwe totaeti banto bagochacha ase inche ore omonto bwa ekanisa. Naende bono gakocha koigwa nkomoira onye gitari goteba ekerimi ki gose omanyete ne chiwiki isato iga ime isato inche. Akoenda aegwe eriogo, gagoika emetienyi etano buya iga ene etano, amanye gochaka ekiriniki. Gose bono Netebwati complication gose ende inche yonsi. ngotigere omoirere bono. Bokong'u mboyo tingomoira, inche nimbwate omochando. Inche nabate ng'a ntotaeti mang'ana amange bono na obwanchani bwoka ntaete twanchane, intwe na abana abamo, twanchane. Nonye inche nabo nkomoira nyagitari mochando noro, Mbuya mono gaki. eh, timbwati inche bokong'u. Twatire iga, Eh. antebia aigwete aria omotere, Eh. nimbwate naende nabo nkomonyorigeria, naende atebe yaya risosa. Bono nkorigia risosa ndigie na omotere, Kende gionsi ndigie endagera. agoteba keria atagete, orosie kerokio. Na inche Sasa. tiga ndararora nki omogaka oyo akoroserigwa, abeke mo. Tintageti komochanda, nigwatebire Ande mbuya are, araire mbuya are. tiga yatimoka. Sawa. Mbuya mono. Aya bono, tware maragoba engiya. Mo- Monkwaneri kamati oyio. Aya. Aya, okay. Wah! Bono oyondi ngokwanire, aa bono twanyorire ediri engiya kabisa, yaani oyondi arache toragamba nere. Ebi tari binto bibwenerete gokobeka ase enyomba na tiomenye ase inche ore omonto bw'ekanisa, omanyete mogochi mwangechi sana, akore ase inche lazima onyuome omanye komenya. Erasima onyuome omanye komenya, omwana bono nigo orakwe okuge iga saii, omwana oywo ogo ngai agochi eh, ngai omwana oywo akogenda, otige omwana ogo kare entakana, omwana ogo achake gochandeka. Lakini omanyete ebinto abanto bagwete abanto batabwati abaibori, omwana oywo bono nigo okorera iga iga naki nere toete amenye iga, oyo nere omwana ogotiga ache gochandeka, lakini tiga gochandeka, tiga onye na omosacha oywo motige agende. Yaya motige motige agende kwani otaete gochandeka ase chicho omosacha na chicho nyomu nkorosa komonyera kani inyomo onye bono nabo enyiomo ere iga.